Nasıl oluyor bu Cemal Bey? Ben de onu soracaktım Ümeyra Hanım. Kaan DVD'de ne gördüyse, ne anlatıldıysa aynını yaşadı. Hayır yani ölebilirdi bu çocuk. İskender mi çağırmış onu? Öyle görünüyor. Tesadüf olamaz mı? Olamaz. Acaba diyorum siz DVD'de anlatılanları önceden biliyor muydunuz? Hayır insanın aklına gelmiyor değil ama polis bulamadı. İspat da edemiyorsunuz bir şey. İlhan Eren'in işlerini yürütür olunca aklıma gelmedi değil tabii yani. Doğa boşluk kaldırmaz. İlla ki biri geçecekti yerine. Kaan'la bunları daha önce konuştuğunuz oldu mu? Nasıl? Yani babasını kimin öldürdüğünü. Ha yok. Yani boş yere doldurmak istemedim çocuğu. Ama konuştunuz. Bir kere. Yani bir kere sordu bana neden bunu merak etmiyorsun diye. Merak etmez miyim? Merak ettim tabii oğlum. Ama bizim etimiz ne, budumuz ne oğlum? Polise haber verdim ama bir sonuç alamadım işte. Beni niye öldürmemişler? Bebek olduğun için herhalde. İntikam alabilirim. Olsam, bir bilsem kimin yaptığını. Senin yerine ben alacağım intikamı. Bir kere sordu dediniz. Bir daha hiç sormadım. Yani Kaan, nasıl desem, biraz gamsız bir çocuktu. Kendi derdine düşünce açıkçası bir daha da hiç üstüne düşmedi yani. Ya da size sormadı. Belki de kendi araştırıp öğrendi. Sanmam. İçi dışı birdir benim oğlum. Anlatırdı yani bana, mutlaka anlatırdı. Yani sanmıyorum.